sialang li Ning Chethe kira pusan hilaje Nangli tu Aphan Karbi yang longarat Aphan komane suri ini bugali serames sekak kiat ingkoi bet sedame alang Aphan lang ipong mungkin itu rapun thai bola sini ili tum rapun sinang alang Aphan Kardom viewers, Nangli tu Aphan pini istielam nang pachining tu lapen ge nang chunring tu. Alam bang geni liku pipan si pudam puluh tangte Aphan si nang tu labang so video clips nang konta. Lapang so video clips lagi asiga prek alam gali lapen ke cisor sar inang lapen ke ilitum lahin cipui nang bolam gali bonta pini nili gipudam abang ke lapusan ilaje nili channel along lapusan si script nangke low verabang lapen ke isi nili researchers a hemasot mate smartphone S.Kronjang alang li hemasot nonapor KESO hektik sido lapen ke alang li KESO alam litum cethanam lo pulo tangte alang li hemasot KESO lapusan si alang li kidney along tame alang li subso effect do koblo alang li kidney alam ne chathanam lo pulo mate halaso arso alam ne chathanam lo pulo tangte kidney along sedame subso problems do koblo klase alang tu tangka kenang ji epic do tangka emon alam ne chathan ji pulo tangte suri chokyap alam gali alang ni tumke ko antong idam bani hala bang solam ke tum pudum tekte sedame nilina tum phangka chuniri kyang tum bangala poson ilaje pini arni antame alang tum se chelang si do bomla non tamil apusan si Dimapur Giant Hospital along sido haladaksi si celang bomlang asi pini nililang tuma pancuning rikang tumbang gala pusan hilaje nangli tum tame do tangte kumane bang haruhini mah seka kevet tame inko evet tame labang so QR long nangli tum scan igra nangli tum luik ha ipon ma pura tangte alang tum tangka kenangji do pik hangjang ipon ma pura tangte nili dapen thaning tum je iri tum ke so kyun iga celang lo pura tangte hemben ang tandam nang kohti eke hemben yung si ang tandam lo pulo tante kichu na son pen an ki compulsory lo lapen ancho takali langan ta kinam nan tasi ilitung bahara mate ang tanle keso chilang nam lo pulo tante pa keso ka chilang nam kali de satame isi ilitung ang tanle ke dam lo pulo tante lang pen cheng lo itung kinam nang ji son bukti lasinang itung jong si alang Aphan ching hondun la pen ke rapin tung du pulo tante nililang mo phan demand kali bontame nang tu phan ka chuningri ipon ma pura tangte kidney keso pura tangte mate kidney long yung effect tang lo pura tangte isi lakini na me dorde data tha ipon ma pura tangte nili dapan ka chunngri kang tung dapan ke than bakla kang tung bangela poson hilaje alang nitung komani mate alang ma family long la poson si boreng awar sai ki do bang ki do la purli bonta alang tuma family long inut tame boreng awar sai abi sai di sedame pini ilitum langam lo pura tangte smartphone S.Kronjang alang lilong le Facebook page along le tum langam lo pura tangte pini arni isibet do thik hangjan ipon ma pulo tangte adha ka tum pulo je alang leke politicians la posi li tum ke rap nang ne kusi pusreme dakang bong pen tum che thanam me je kisung hut ke dake nangela so dorong si kro la pen ke nangela so political party la posi li tum ke nang lang no de hala sono bangkali ili tum no hok le dam sedame political alam ke lake unton ko menji ipon ma pulo tangte lake kisu ke la sialang li Ning Chethe kira pusan hilaje Nangli tu Aphan Karbi yang longarat tumpa komane suri ini bugali sedame sekak kiat ingkoi bet sedame alang Aphan lang ibong mungkin itu rapun thai bola sini ili tum rapun sinang alang Aphan nangli tum yong si kirap jikang tung duk do pulo tangte nili Aphan tame nang contact tame nili ledak link description along pik elo nang tum dak click pe nili Aphan tame nang contact tame lapen ke directly nang tum chaji pulo tangte link nili ledak description along pik elo nili nang tum Aphan un an pen alang li pen ang paching kiji Aphan bor ipon pola si pini nili Ning Chethe pen nang tum Aphan labang sola marjan ke bondal pansing ton pon ko lo khato ko bekelang chepening ding pen pot la pen Ning Chethe pen kurwang thu random